Já, við erum komið í það live uh, Sáturinn í dag verður einstaklega sérstakur í, Ok <laughs> Í dag ætlum við að tala við hana svölu Skaða minkuna svölu, einu svönu Nú ætla ég bara að spyrja það reynd og beint já. Hver ertu? Hver er Svala? Ég hef oft fengist að spurningu Það er ekki Ég hef fólk spyrt, hvað erst þú að gera í þessu Svala mín? Já <laughs> uh, Já, ég heiti Svala Jónasdóttir Mm Og hérna fættist 1983 í Keflæk okay. og, hérna, og Keflæk hefur svona haft uh, hérna, uh, svona mikil siga, áhrif á það að ég fór úti að vinna með hérna, heimsluðsfólki og fólk sem er glímuð alveg alveg mjög mefnum vanda. Það er eitthvað sem ég kynntist í mjög ung í mín lífi að, hérna, að aðstæðir fólk sem eru mjög mjög semnar. Og, hérna, og átti vinni og félaga og var í skóla með mikið fólki sem bjóði mjög þungbara aðstæðis okay. og það er svona einhvern veginn hérna, tala um það útfrúkagnum að það er hefur verið svona frekar mikill félagslefandi ósau, mm -hmm. okay. og það hafði mótandi áhrif á mig og hérna það uh, Já, þannig að ég hef svona frá ungum aldri einhvern veginn haft svona skilning á að lífið er bara frekar flókið fyrir suma og fólk er bara að glýma við alls konar, að ha? saga á bakvið þetta ná mm. einn. Það er svona umbyrðalind um, Þú ert með ákveð umbyrðalindi strax frá uppaði, flestin er vel að uh, dæma Já, um, ég myndi segja að ég hef svona ákveðin skilning á að, að hæðun hérna, fólks og vandi á ákveðin svona sögulegt samhengi þannig okay. er einið nálgast fólk okay. mm -hmm. og svo er, var ég svo svakala heppin að hérna, að pappi minn hérna, var fórstuðum ára á fjólinni og akkur er áfangahemilinu okay. í 2-3 ár þegar ég er sem sagt pappi er búin að vera hérna, uh, edru í 30 ár okay. og hérna, sjátt átt á pappa, klálega <laughs> algjörlega óskumunum til hann ekki með geggjaðan árangur þetta er frábært Þannig að við tölum við um pappi í sko tvo ámálstega. Já, þá. akkurat. Og hérna, en ég senst í rauninni hittu pappaminn svona fyrir alvöru þegar ég er svona 6-7 ára. Já. Þegar hann senst að vera reytru. Mm. Og þá hittust við hérna, þá var hann á takmarkinni. Hérna, takmarkinni, já, og akkurat. Og mér fannst svo ótrúlega gaman að fara og taka hérna hérna strætóinn til Reykjavík og hitta pappa. Já. Og vera þar með kvöllunum. Mm -hmm. Pappi var að taka um a kaffihús og ég brökk lítið stelp og keflæg, -like skiljur, og mér fannst mm. þetta geggjað. Mér fannst það bara, getur við fara aftur á staðin með skrifnafólkinu? <laughs> <laughs> og Pófi var að segja, þú veist, þú vildir aldrei fara í, þú veist, hérna, hérna kringluna eða dýraganni og bara, getur við fara að heta skrifnafólki? Þannig ég er svona frá mjög ungum aldrei aðlæðist af að svona það sem við myndum kalla svona einhvers konar jáðarsættu fólki Já. ekki sem var ekki Svo flytti pappin norður og reyku fjóluna þannig að þegar ég fer heims ekki að pappa þegar ég er bara 7, 8, 9 ára þá er ég bara áfangahemilinu það er bara að gist upp hjá pappa með mm -hmm. skilur, 15, 20 mönnum ah, og mér fannst þetta svo dýrmatt þetta gaf mér svo svakalega mikið þannig að, mm. um, þannig að fíknivandi var bara eitthvað svona uh, ótrúlega eðlulega veikinu fyrir mig ja. frá mjög ungum aldrei skildi ég að hérna, uh, svona eðlir vandans og að bakslag væru eðlilega því svo kom ég og þá einhver skipar ég eitthvað farinn og bapir þetta útskýra og þannig að ég var aldrei upplegað á þú veist eitt óta eða hræðslu eða fordóm eftir bara einhvern veginn bara þú veist eins og all, all ennur veikindi mm -hmm. þannig að ég held að ég gem inn í þetta starf og málaflokksuna út frá þessum bakgrunn ja, Þannig að það var með alveg gríðala reynslu í raunur af því að vera í kringum fólk Já, og ég har mjög stuft í náttæðum að því að já. þetta hm. hefur eitthvað svona mótandi áhrif já. að því mann finnst náttúrulega bara sín eigin lífsaga að vera bara svo ótrúlega aðlileg Normir Já, og svona <hæm> þegar mann fyrir að pæla í því þú veist, hvað er umverulega veldur því mm -hmm. að þá er þetta svona hefur hérna ákveðin mótandi áhrif mm -hmm. og ég hérna byrja í konukonti sem er aðgrafir heimislæsakonur 2007 já. og það eru 14 ár síðan hann er bú vinna ég raun með sko heimislössu fólki í Reykjavík og fólki sem er svona oft skilgjörn með fjöldþættar vanda mm -hmm. alvarlega mýmöfna vanda í fjórtan ár og hérna og ég fann það bara þú veist bara fyrstu vaktunum minni í konungkoti bara this is my place en mm það -hmm. <laughs> var svo einfalt fyrir mig og mér var þetta svo, svo rosalega skemmtilegt uh. og ég bara elska þess mm -hmm. að konur skiluru söguna þeirra, lífa þeirra og reyna að tengja stegum og allt þetta og það var bara ekkert rosalega flóki fyrir mér þú veist þetta sko brjála alltaf fallið lýsing fallið þetta að bæta fái að það er ekki sjálfsagt Einmitt. að bæta fái að upplifa þetta Já, ég er svo rosalega glöð yfir því sko, að því að ég hef oft talað um það þegar ég, ég er að kenna mjög mikið minn á minn ámskja og svona mm -hmm. segja stundum þess að sögu að því að ég held að skipti máli sko að við sko hvernig börn fá að nálgast þessi veikindi mm -hmm auðvitað þá stuðning og fræðslu mm. og ákveðnsna mörg mm. en ég er ekki vissum í dag uh, að allir myndu gúttira eða botnavend það mm. að sjörugurum stelpa væri mm. í þessum mm. félagskap fyrir inn á áfangaheimili mm. til pappa sinns og gistir þar mm. en þú sagtir að það myndi ekki vera samþýtt en <laughs> þú veist þetta var rosalega dýrmatt fyrir Já. mig mm -hmm. og mér fannst þetta bara, veist, þetta bara magna til stjönu við mér mm -hmm. ég bara mátti ekki fara auðvitað hægna því það er sko reyktu þeir, síkastur skilurinn annars var ég bara að tampustu með með þeim, ja. baka skilur og þeir voru að kenna mér að teikna mm. og þetta var bara svo ótrúlega fallit hús af fjólagundinu að angur eiri mm. þannig að já þannig að þú eru einhverju fegst að sjá svona svona og upplifa kærleiksríka hliðina af þegar menn eru Svona í auðmygt og, og að reyna að betra sitt líf Já. og að færa svolítið að kynast þeim þar og, og, og sjá þess að góðu hlýð af alkoholistum í raun. Og bara þetta er mannleg, við erum alltaf bara fólk. Og, hérna, og það sem ég hef kannski, þú veist, að því umræðan er svo ofta þegar fólk er búið þá ámins sem við með um að vanda, þá mm -hmm. er það bara í sko, stjórnleysi haugðun og, mm -hmm. og hérna, mjög skaðilegt og þú veist, allpar rúslega svona nei, hvað orraða mm -hmm. þú veist, þegar þú vinnum með fólki á þessum stað, mm -hmm. þá er það ekki mín upplun, mm -hmm. skilur mér finnst miklu mér aðstæðan sem fólk er sett í mm -hmm. íta undir það að fólk síni ákveðna hegðun mm -hmm. en þegar þú ert í samskiptum við einhvern einstakling sem ég hef heimlisli sem er mikinn þú veist, mjög mefnavanda mm -hmm. þá er bara allt annað í gangi, skilur mm -hmm. þú veist, þá er bara ummyggja og kærleikur og hérna og bara góð samskipti mm -hmm. svo þarfst þú að fara að gera og græða og gera eitthvað, þá bara kemur þú alltaf neiljóst fatt eitthvað til að fara um, en kannski ástan fyrir því að ég sé hann þráist út í skadamingun mm -hmm. er vegna þess að 2009 um, að þá fer ég skiptin um til Hollands mm -hmm. og var þá hérna skiptin um í hverju, hvað varst það að læra? Ég, já, ég, ég var hérna, mér. lærði félagsfræði og kynjafræði saman ok fer út til Hollands en myndi skiptur á mjög kynnafræði mm. og og komst að því sem hann setna mér að útrekt borginn sem ég bjóði var svona mekka skafaminkunar í Evrópu, mm. ég hafði ekki hugmyndið um það ah. og hafði aldrei heyrst þú veist um þetta harm reduction mm. aðeins heyrst en var ekkert mikið skilur svona fagla eitthvað spáði og hérna ég bíð hann í halda ár og hérna alveg æðislega borgarbúi mm. Og, og er svona bara að sé einhvern veginn að það er alls konar fólk bara þú veist hérna um, í miðurborginni mm -hmm. alveg fólk með augljóslega mikinn geðvanda mikinn výmefna vanda um, en það voru svona ákveðin þætt sem það tók eftir, það var engin að betla um, það var, ég sá oft svona mikið af svona fagfólki á gödunum verið að sinna og ég var svona, mér finnst þetta mjög áhugavert ok Þannig að ég rauninni skilur og svo kem ég heim og hérna og þá eiginlega tók ég svona ákveðan bara eitthvað við þurfum að innlega þessa hugmyndu frá í konarkott mm -hmm. og þá og þeim tíma var búið starsta frá ragnarbyljum sem ég eiginlega vissi ekki af mm -hmm. okay. Þannig að hérna fyrir svo aftur úti á lands og, og bara ákveða þá ég skoðaði 13 skafamingun úr að þið á mánuð eitthva. ég var bara í mánuð Já. ég var bara all in <laughs> og talandi um ATHT að vera svolítið íkt ég er bara eitthvað ég ætla að læra allt um skafamingun <laughs> og ég er bara, er á netinni og er að senda öllum e-mail og bara eitthvað, við haldsum eða fyrir að lasa og lasa og lasa og lasa og las og, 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 og fóru út og var í mánuð og hérna og bara skoðaði, þú veist og það var svo mögnur einslega því það er allt öðrisi eins og ég hef oft sagt fólk, þú ert úr þetta að lesa greina þú ert úr þetta að lesa rannsókn, þú ert úr þetta að lesa bækur en nú ferðin í úrraði mm -hmm. og erst með fólki veist, þetta er bara tvent ólíkt mm -hmm. og það var alltaf að vera að bjóða mér í svona sko, ferðin með starfsfólki ég fór að skoða Heroin Clinic og ég fór að skoða Ennisslur í mig og ég fór að skoða Vettfangsteimi mm -hmm. hérna, svona átýr ég skoða sko neyðar að hver og búsist úrraði og skoðaði hérna, mjög áhuga veriðst tvö úrraði fyrir hérna, stuðningstjónst fyrir fólk sem var í svona killingsvinna á gödunni mm -hmm. og það var eitthvað svona, þá var ég alveg blown away sko, mm -hmm. og en svo lagði ég alltaf ásla það að, það er, að þú eigðir eitthvað tíma með starfsfólki mm -hmm. svo reynir þú að bonda við eitthvað skjálfstæng mm -hmm. og það gerði ég, og ég var hann í mánu maðurinn mér hugsaði með bara kursala. þú varst þannig í mánuð og þú varst svona helmingin á tímanum bara með heimislýst fólki á göttinni ja. og það var þannig mm. að því ég var bara eitthvað neðin og ég held sambandi við marga mjög lengi mm. bara í gegnum e-mail og svona okay. og þá læriru ja. veist, hvernig líður þú kemur hann inn í úræð úr mm. getur sagt mér hver er þín reynsla af herranglinningunum eða mm. nesluríminu mm. að það er það sem skiptir máli hvernig líður nótendanum mm hvaða já, hvaða nei, hvaða sér hann sem mm -hmm. getur alltaf að vera allt annað þegar þú starfsfólki segir, sér já, já, og það sem þau sér að segja mér já, mm -hmm. nákvæmlega auðvitað er mjög mikilvægt að vera um starfsfólki og læra og sjá hvernig já, þau praktisera og verklaunur mm. en ég hef alltaf haft einlagan áhuga á því að vinna með nótundum ég held að bara henda inn já. af því að um, ég held að það sé, að sé allir, allir skiljaði raunöfuru þú veist Hvað er skadamingun? Það er mitt. Veist, hvað er það? það veist, hvað, í hverju fælst skadamingun? Er það bara einhver bíl sem keirur út, dópi og gefur fólki spröytunálar? Hvað, hvað er það? Því, fólk hefur í alveg hægt sambandi með og sagt að það séu geðveikt pyrrað frú ragnir þegar það séu að drepa börnin sín. Og mannallega reynur það útskýra fyrir þeim að það er náttúrulega alveg rauninn. Sko. Hérna, getur þú útskipt í svona Já. einhverju stuttumáli Hva? stuttumáli, stórsti spust <laughs> sko í grunninn er skamingun uh, svona hugmyndafræði og ég raun gaggrænt nálgunn í vinna með fólki sem glýmið virkan výmjöfnavanda mm -hmm. uh, og þegar við segjum gaggrænt mm -hmm. þá eru við að tala um að það er búið að rannsaka og sína fram að, að það beri árangur og ég raunist nýst þenn það að þú tekur áttahegðun eins og výmjöfnavanda Og þú ert að reyna að lámarka þá skadsemi sem vímöfna vandin eða nótgunin hefur á líf einstaklingsins, nær umhverfið og samfélagið. Okay. Og, þá, og fyrsta mark með skadamingunar er alltaf að aðstofa fólk við að halda lífi. Það er búin með mm. 1, 2, 3. Mm -hmm. Þannig að þú tekur eins og þú vorust að tala um hérna, færanlega nálskipti þjónstu, mm -hmm. þú veist eins og frú ragnastarfið. Mm -hmm. uh, að þá er alltaf markmi frú ræknaðar eins og alla skamjöngarverkana bara hvað þar verkar niður hafa uh -huh. til að skilja þetta aðstof að þá sem er svona stað svo þau lifi þennan kapla af uh -huh. og fólk kannski þekkir ekki náttúrulega sko ástöða þess okkur það að hafa gott aðgengir hreinum og styrilum búin að skipta í máli uh -huh. en það er vegna þess að ef fólk er að spröyta sig uh -huh. nota við með mjæð uh -huh. að þá eru við að opna ákveðna leið inn í líkamann fyrir bakterý og fólk getur fengið síkingar, húsíkingar, og við eigum bara því meður uh, nokkuð tilfellin það sem fólk hefur látist með alvarlegum síkingum, uh -huh. út af því að það var ekki með gott aðgengir henni spröytupúnaði. Uh -huh. Þannig að þess að það skiptir þetta máli uh -huh. og dragur þú veist, lifur og borgur sé að háfa, fökksetra og setra. Uh -huh. Þannig að fyrsta mark með skadamingun er alltaf bara aðstof fólk við halda lífi. Uh -huh. uh, síðan er verið að huga því að rey Og eitt til dæmis bara svona klassi stæmum það er til dæmis að, að uh, fólksinn notar mikið áfengi. Mm -hmm. Það uh, býr oft við mikinn bíavitaminskort. Þannig mm -hmm. að þegar við erum að áfengja blóðinu að þá á líka mjög mjög erfitt með að taka upp bíavitaminn. Mm -hmm. Og mikið af svona skaða sem hérna, alkoholista til dæmis verða fyrir er bara skortur bíavitaminni. Mm -hmm. Það hefur áhrif á sjónina, minnið, þú veist, höfðakerfið mm -hmm. og fólk getur orðið bara mjög veikt af því ja. þannig eins og skadamingun leið til þess að, að lámvarka þetta er að gefa fólki bjöðuminn ja. B12 spröður meðal annars mm -hmm. og bara B1 og B3 og svona mm -hmm. um, þannig að fókusin í skadamingun er alltaf sko afleðingin mm -hmm. við erum að fókusera á það hvernig getum við dreyið úr uh, skadanum og áhattunum sem fylgir við í mefnan okkunni, mm -hmm. að því að við veitum uh, að þeir sem þróa með sér alvarlega en við með það vanda eiga mjög langa sögðar baki mm -hmm. og, og þú veist, þið veitir jafnvel og allir hlustendinu skiljur að, að mm -hmm. það eru bara flókin saga mm -hmm. sem er búin að þróast á lengum tíma og eru oft svona sálræni þættir að baki mm -hmm. þú veist, eins og áföllin og þú hlinur hefur til dæmis komið fram með þína sögðar marka ofta og greitt mm -hmm. hana mjög vel mjög mm -hmm. áhvert að hlusta á mm -hmm. þannig að hérna Þannig að það skiptir málega við sem sko, meðvitið um hvernig výmjöfndavandi þróast mm -hmm. og á meðan og fólk er með virkan výmjöfndavanda að við séum með úrræði og stuðningstjónustinu þeir mm -hmm. reynar að grýpa fólk á þeim stað sem það er mm -hmm. til þess að aðstöðum verið lifin að kapla af. Mm -hmm. ég, ég með einu spurningu, Já. að því að ég held nefnilega sko, sko, það sem fólk heldur oft, sko, mm -hmm. það heldur oft bara að skam einhvern að þjónast að gangi bara út á því að aðstofa fólk að drepa sér ekki og að stá með að það er í virkri neyslu en, en að að, hérna, að stefna þeirra sér ekki að reyna að hjálpa fólk að vera eitthrú og, og, og ég, ég hef oft stundu sagt sko við fólk að ef að til dæmis frúræknarbyllin, mm -hmm. væri með pláss í meðferð Já. til þess að skuttla fólki þegar það sé að fólk með. væri uh, bara á, þú veist, bara með þess að vera bara í uppgjöf Já. og væri bara tilbúið að vera eitthrú. Mm -hmm. Það hefur ofn sagt að ef að sús að staða væri raunvurulega fyrir mm -hmm. hendi að frúræknar væri með plássin á vogi eða eitthvað mm -hmm. svo leiðis eða einhver öðru meðferð úr það, þá mynduðu líklega að skuttla fólki bara beinustu leið, Já. en þa bara takk fyrir að nefna þetta að því að hérna, sko, í svona skaðamíkunar verkefnum þá erum við bara fyrst og fremst að ná að grýpa fólk og þjónusta fólk á þeim stað sem það er núna mm -hmm. veist, það að hérna, trista sér til og fá sko, áhuga kvötinni þegar það fari meðferð mm -hmm. og losa sér við öll við meðfenni mm -hmm. um, það kreft svolítið tíma mm -hmm. og ég meina þú þekkir það hlinnum skilur, Nei. þú bara vatnar ekki með dæin þetta. þetta er prosess mm -hmm og í skafmingunnaverkanum þá viljum við ymmi tengjast fólki sem er þarna og byrja að vinna með mótivisjónið mm -hmm. það snýst rosalega mikið um áhugaokvötina mm -hmm. og hérna og fólk sem vinnur mjög mikið í skafmingun bara svo ég mm -hmm. veist, maður hérna, þjálfa sig mjög mikið í áhugaokvötinsamtal þetta mótivisjónu og individu mm -hmm. það er svona gangreindasta samtalsmæð fyrir mjög fólki að það er svo mikil tvíbenni mm -hmm. þú veist þú hýttir fólk og það bara svala, mér langar svo ógeðsla mikið að komast út í þessu, mér líður svo illa, ég held þessi að deyja, skiljur mér mm -hmm. á sama tíma get ég ekki ímynda mér lífið hans að nota ja, ja. og þetta bara ekko var 24-7 mm -hmm. í höstum, skiljur mm -hmm. þú veist þetta engilinu ja, ég skrifaði skrifa mjög áhugaverðan pistil já. þetta heitir að langa til þess að langa já. og hérna að, að, að samka mínum pistli já. og það er að, að telja sér trúum það að mann er langið til þess að vera eitthrú að mann er langa samt í raunverulega ekki að gera það sem þarf að gera til þess að vera eitthrú ja, sko takast á við allt emitt, þetta en hugrænt mm -hmm. þarst að mæta fólki þarna Jú. og þannig að við mætum fólki í tvípenni og við erum að tengja þessum part þessum mismöndu pörtum mm -hmm. þetta er bara þvíliki kontrastar á sko mjög háust í mm -hmm. og sundum við bara öskrandin í haustum mm -hmm. um, þannig að þá mætum við fólki segja bara ok, Linur, þannig að þú svona, þú svo sér fyrir þér að hérna þér langar ósum mikið að komast út í þessu og verið stafið fyrir fjölskyldina þeina mm -hmm. á sama tíma getur ekki myndað þess mm -hmm. lífið á hans að nota og þú bara mætið fólkið þar, skilja, þú ert að búa til rími örugt til rími, þess að fólk getur fengið speys eða rími til þess bara að hugsa og meta að því um leið og við förum að íta á fólk sem er startt þarna mm -hmm. þá tekur skrif tilbaka mm -hmm. bara allan ansv Þannig að maður þarf að vera sko tilbúin til að mæta fólki þarna. Mm -hmm. Við þurfum að spá í sko að það, það þarf alltaf að vera tala um að mæta fólki þeim stað sem það er. Maður mm -hmm. þarf að gera sko bæði líkamlega og andlega. Mm -hmm. é, er ekki líka bara svolítið mikið mm -hmm. það, þú veist, að ef við förum að að pressa á fólki og, og, og líti á það sem svona sjálfsagan hlut að vera etru og við, við erum einhverjum sýtum standardin svolítið háan og einstaklingur farið þá jáfnvel bara í það að brjóta sín niður ef við því að ná ekki þessum standard vegna þess að það hefur ekki getið að hefna eða þroska til þess að takast á við það að geta að ná þá, þeim standard. Já og það er einmitt akkur þessum rásunni sína a. er að við verðum bara svolítið og það er það sem reynir star að því að hún leiður fyrir ítað að þá sjáum við að fólk tegur skrif tilbaka og við viljum alltaf halda tengingunni og halda leiðinni ofn leið og þú erst tilbúin þá er þetta staðar mm -hmm. ja. þá mun ég þá vistu hversu þú mm -hmm. getur leita mm -hmm. og þessna skipta skafminguna verkefni er mjög miklu máli að því að fólk veit að bara þetta er úræð fyrir mig mm -hmm. þannig er fólk sem mun hjálpa mér þegar ég er tilbúin Nú ætlaði að spyrja, beinu framaldi, þú segir, til, uh, þannig fólk sem er tilbúið að hjálpa mér, Já. hafa skamingunar úrraðið einhvers konar uh, leiðir til þess að hjálpa fólki ef það skildi vilja verða eitthvað? Já, bara eins og mörgun er úrraðið, er að við sko, uh, þú veist, ég er náttúrulega, ég stýrði fyrir ragnæðverkunni frá 2015 til september 2020, okay. hætti þá, okay. og hérna, hún, Elisabeth Byrnestóttir er A. mitt, tjókunarfræðingur, tók við að mér mm. og stýr núna verkefninu. Um, hérna, já, öll svona úrrað eins og veist, frú Ragnar og konu Kótt og Gistis Kilnarssona og Vortemi mm. og vor, Reykjavík og Borg um, eru mikið að stiða við fólk að komast í meðferðis mm. og ég meina mjög stór hluti að frú Ragnar starfunni er aðstofa fólk að komast í meðferðir eða innlagnir. Mm. Mm. Þannig að, að svo leið sem er farið er að, veist, að hringi Lækna Simona og Voigi mm láta veit að ítrekka, senda beðinir fara með fólki við til í búan mm -hmm. fara með fólki og brá með túi gæðis þetta gerum við mjög mikið mm -hmm. og þú veist og þegar ég var atnað, þá, hérna þá var ég mjög mikið í þessu mm -hmm. og það vinnur náttúrulega með manni þú veist að ég er búin úr svo lengið sem álaflokka, mm -hmm. maður er komið með svo ofsalega fint hengslanett ah, right. <laughs> þannig að, að hérna, og bara útrúlega mikið af góðum samstags aðilum mm -hmm. og var til dæmis bara mjög gott samstarð þegar ég var við S.O.A. og fíkningi að deild og, og hlaggjara kót og svona mm -hmm. þannig að, að hérna, við gátum mjög oft komið fólki mm -hmm. inn í meðferð. Mm -hmm. Það var hlustað á okkur sem fagadala mm -hmm. og fólk vissi að ef þú varst komin á þann stað og þú varst að leita í frú ragn að þá var staðan bara alveg alvarleg mm -hmm. og það er engi sem lappar inn í frú ragn að bílinn sem hefur búin að eiga mjög stutta sögum í mefna á mm hann -hmm. það Æ. Þetta er mjög laung saga mm -hmm. að því að neysla þráast í fólki mm -hmm. og ef við tökum bara til dæmis eins og bara lefið oxi, mm -hmm. fólk byrja fyrst að þau gleipa tafluna, mm -hmm. svo er það ekki að hérna, myndast þól, þá fyrir fólk að mylla tafluna neður og dækja neði, mm -hmm. skilur þetta er mm -hmm. bara svona ja, ja. og svo fyrir fólk að reykja mm -hmm. og svo fyrir fólk að gera eitthvað annað og svo að nota í æð, skilur þetta. Mm -hmm. Þannig við að við veitum bara þú lappar inn í frú ragnarbílin þú erst byrjað að nota výmjöfni aðeins þá bara veit ég að það er langsaga baki mm -hmm. ég þarf að mæta þær þar mm -hmm. skilur ég Hefur þetta ekki samt verið að breyta svolítið mikið núna undafærið sérstaklega bara síðustu þrjú ár þar sem að výmjöfni að nota kunni í aðeins hefur farið mjög aukandi Sko, ég er alltaf svona svolítið að varpa ekki með þetta því að mm, því sko tilfinningi getur verið einn uh, og mín tilfinning þegar ég var í fru rækna á konungutti er að sangkvæmt bandnavennustói mm. er auðvitað ennþá bara mjög fá ungmenni í hverjum organgi og það er ekki aukning Nei. hjá þeim en í heildina svo sko það sem við við náttúrulega eigum ekki tilgagn það, það sem við erum ætlum. alltaf að mæla me, með sko, eða þú veist mæla við er bara innlegnan til að resa á já ja og þá eru svona áallega að lang flestir sem uh -huh. nota vímafnjað í Íslandi fari yktumni með fri að svo á uh -huh. uh, kannski er það en við vitum það ekki uh -huh. þannig að hérna við erum alltaf miða við tölu frá sko meðfjörðstofnin uh -huh. sem er í raunin kannski það nákvæmsta sem við eigum í dag um, þar hefur sko helgi síðastu 15, 10-15 ár verið mjög lítið lögning, uh -huh. ekki mikil uh -huh. og mín reynsla þegar ég starfaði hérna mest í þessu mm. þá var svona mín reynsla er að um, fólk prófa náttúrulega mm -hmm. en fæstir þróa með sem þannig vanda mm. þannig að mjög margir kannski, eða mjög margir <laughs> uh, þú veist ég var með margur skjólstakar sín tíma sem voru kannski aðalega bara í áfengja bensulegum en hefða marg oft prófa að spröyti sem með anfynni mín eða eitthvað með öðrum efnum mm. en bara fíla það ekki þannig og mm og það er kannski önnumýta þegar það kemur að výmjöfna notgun er að fólk heldur að ef þú, þú notur í æð mm -hmm. þá erstu bara hútt frá life mm -hmm. það er ekki mm -hmm. þannig alveg svo við sjáum að lang flestir sem nota eitthvað tíman ólögulega výmjöfni mm -hmm. þrá aldrei með þessi výmjöfna vanda Næmi. Næmi. það er bara langstæðist í hópurinn það er bara minni hluti fólks sem þróum þessi výmjöfna vanda Næmi. og rannsóknir er svona myndli 4-12% og Ég, ég sé alltaf við fólka hérna, þetta er svona cirka 1 á 10. Já. Svona cirka 1 á 10. Það er fint að miða við það, svona 10% það. fólki. Það. En bara samkvæmt tölum frá SÁ, þá Já. getur við eiginlega sagt að það er 27.000 einstaklingar sem að hafa farið í meðferð og Já. við erum 350.000 uh -huh. og það er ávall að það að hérna. Og þá getur við séð svona cirka að það eru eða mínusar útlendinga sem eru ekki íslendingar mm -hmm. og jári, jári og þú veist, þú reiknar eitthvað neðin úta, þá það er það svona cirka einn af tíu, þetta eru einn af tíu hverjum strákum og ég held að það sé einn af vörst 20 og eitthvað af, af stelpónum það eru færri stelpónum. Það eru innlægum tölunar Já, ja, innlægum tölunar. Já. Það eru 30% konur og 70% skallar Ég, ja. ég held nefna að það er að því að þú veist, að því að ég, heitna, mér veist oft svona kynjuðum veruleika mm -hmm. er að sko við sjáum til mm -hmm. þeim sem er konur mm -hmm. samfélagið okkar sko gefur konum miklu meira rými til þess að þróa með þessi výmjöfnum það er mér síður sko útýst mm -hmm. hendt út af heimilinu mm -hmm. líka náttúrulega bara til það er bera svo miklu ábyr ofta heimilinsaldi og barnuðpöldi mm -hmm. um, ég held að það sé ástæði fyrir því okkur konur leita síður í výmjöfna meðferðis Okay. Það er bæði vegna þess að þær hafa meiri rými til þess að vera heima fyrir með sinnvanda mm -hmm. og líka vegna þess að þær hafa kannski ekki tökkaði fyrir innlökt. Mm. Og í Kanada eru sér meðferir þar sem konur fari í výmjöfna meðferin með börnin sín. No. En ég minna einstaklega mæður hafi ekki tökkaði að fari í výmjöfna meðferin. Það er bara ba glimtast að hugsa út í það. Ekki nema bara börnin séu tekin aðeins? Já, og er það gott fyrir börn? Ég ætla ekki að vera tómur um það <laughs> Við ætlum ekki, skiljið <laughs> <Nei. laughs> en, en sko Allavegna sem kannanda hefur hef, hef farið þálega og mjög að þetta er mjög áhugavert til að kynntist þessu mm -hmm. að þar eru sem sagt bara výmjöfnum með fyrir sér hannar fyrir mæður mm -hmm. þar sem fjölskyndan leggst inn Já. Okay. Já Ég hef ekki hirt þetta á þér Þetta er mjög áhugavert og þá er bara bæði stuðningur og meðferð fyrir börnin og móðurinn er að vinna með sinn vanda á þeim tíma og þarna sjáum við að það er meira hlutvall þannig að þú, þú myndur halda því er, þú, þú, þú er raun og verið svona, heldur að það séu fleiri konur ranna úti sem að eru að þróa með þessi fík heldur en tölun að gefa við raun við hinnir spurðum að því að við vitum bara að konur leita síður í hérna, innlagnamöfjur heldur en kallminn mm -hmm. bara að því það hafi ekki, haf, haf ekki sama tækifæri til þess mm -hmm. Ég er líka alltaf sitt alltaf spurningumörk í það, sko, eigum við alltaf að vera að nota dýrasta úrraðið okkar mm -hmm. sem er sko innlagna með fer með heilbíðstarfsfólki allan sólurhingin fyrir alla. Ég held að fæstir þurfi það. Það mm -hmm. er ákveðnhópur sem er mjög alvanlega en vímemna vanda, sem vissulega þarf það. Mm -hmm. Það þarf að mónitóra og lifja og gefa ofta sólurhingin og allt þetta. Mm -hmm. Það er bara mjög mingin stöðning og mm -hmm. En ég held að flestir gætu bara nýtt sér annars konar stjónstu sem er mjög ódýrðan. Mm -hmm. Gauðingur dildar með því að það sem þú bara mætur á um mótnarna, sækir lifið þín, ferð í fræðslu, ferð svo heim, kemur jafnvel aftur, ferð á fund eða fræðslu, sækir lif. Ja. Fólk sem er bara með þannig bakland og stuðning á heimili, góð fjölskyldu, þurfa allir að leggja stinn í... É Ég er ekki mentaður í þessum fræðu, ég held að bara, Nei. ég, hérna. Já, en e... okkur vantar fjölbreytileika, það er alltaf það sem ég er að segja Já. og mér finnst það við eigum að, hérna, skeima betur og greina betur mm. hvers konar með fyrir hver og eitt þarf. Mm -hmm. Ég er ósámlega því að það sé verið að nýta dýrasta þjónustengrippið fyrir alla. Já, Já. það er eftir að áhafa verð skoðun, <laughs> klálega og hérna. Ég veit allan að til dæmis að ég þurfti á því að halda. Já, ég ég já. get bara að tala út frá mér, já. ég mjög spesta með bara við mín egin reynslu. En ég sammála er sammálað að það er, þú veist, þetta var fullt af fólki sem maður satt með í meðferð sem maður hugsaði bara, þú veist, þú hefur ekki prófað skýt, skilur. <laughs> you ain't seen nothing yet. <laughs> já, já. Það er mestir maður sem... Þegar ég var að vinna á svona stað og fullt af fólki sem maður hugsaði eftir á og þegar hún nef Svo aðrir sem að hefur kannski þurft miklu, miklu meiri meðferð. Já. já. Akkurat. Já. Veist, þannig að, og þessuna Gengur því að samvegður alla. Já. Eða á að ekki að gera það. Og þessuna sko sagan er bara svolítið þannig að hérna að því að uh, samfélagokkar og helbrískerfið og líka félagslega kerfið hefur svolítið verið að meðfundla þennan sjúkdóm eins og alla. En í dag bara út af öllum sér ansóknum sem við erum að fá eins og í áfallafræðinum og fíknufræ að vandi fólks er bara mjög ólíkur mm -hmm. það kannski veist, þróast að þú Nei. sækist í výmöfni til þess að komast í anna ástand og að kannski díla við einhvern innri sásöka eða hérna uh, já um, en það sem þú þarftur umverulega er ekki endilega sama við þrjú kannski þyrstum mjög ólíka hluti mm -hmm. algjörlega að þeir einstlokkar og hérna saga og hversinu fórum að nota výmöfni er mögulega ólík mm -hmm. þótt að séu svona ákveðin atri sem hérna fólk ásamiðilegt mm -hmm. og út frá því finnst mér mjög mikilvægt að við séum með fjölbryttar meðferða nálganis mm -hmm. Já, ég get komið með goða samlengingu fyrir ykkur þetta er, þetta er eins og ef, að, ef allir myndi borða það sama mm. e, sumur eru þeitir sumur eru grannir sumur eru songir sumur <laughs> ekki fæðið er bara sam, samskonar ég menna ég borði eitthvað sama á einhver annar veist, og það er kannski nóg fyrir hann en ekkir fyrir mig það og það er bara sama með þetta það þú maður þarf að fóðra sáleina og fóðra andlíu að heilsuna það sína og Já. það er bara mjög smöndið prógram fyrir hvern og eitt Já. þannig að ég er mjög sammál á því mm. þetta er bara eins og maður fer til enga þjólar við myndum örglega ekki enda á saman prógram við myndum ekki enn emmitt uh, en eitt sem við náttúrulega veitum út frá öllu þessu er að, hérna, uh, móduli mm -hmm. og í dag er náttúrulega innan svona fíknu áfallafræð það er mjög gagringt mm -hmm. af því það er mjög svona takmarkandi mm -hmm. við vitum náttúrulega bara í dag að þú veist það eru sálurinn og félagslega þættir sem hafa mm -hmm. mikil áhrif og þróun á fíknumanda mm -hmm. og það þarf að koma því inn í allt meðferra kerfið ja. og út frá því vitum við að meðferð þarf að vera einstaklingsbundin, hún þarf að vera fjölbreytt og En hvernig, ok, yeah. nú, nú er ég sko eins og frá mér þegar ég, ég, ég átti mitt mesta moment, mitt mesta moment yeah. of breakthrough, þá svona moment of clarity þegar ég átti að yeah. með á því að ég væri með sjúkdóm okay. og, og heilin á mér væri, þú veist, ekki, undir áhrum mm -hmm. þá er ég bara heilin á mér ekki að virka rétt, yeah. um, þegar það gaf mér svona ákveðum svona, ok, það er eitthvað af mér, þú mm veist, -hmm. en það er hægt að laga það. Og, og í lösninni við því sem að mér var sagt var það ég að andlega, veist, mm -hmm. Vist, ég þurfti að stunda andlega sjálfsvinnu, þurfti bara að vinna í sjálfu mér og mínum personallega og mínum áföllum og því sem ég þarf þetta að gera. Og, mm -hmm. veist, og þar myndi ég halda mig frá, veist, þá myndi ég verið bata frá þessum sjúkdómi. Mm -hmm. um, ég er samt einhvern veginn, fyrir, frá mér er heila sjúkdómsenkenið, það er alltaf bara það að þú getur ekki nota þú hefður með svona ákveðli óþól mm -hmm. fyrir vímugjöfum mm -hmm. eða, veist, þú hefður með óþól fyrir því og þegar þú notar þau, að þá mjög líklega ferðu aftur auðvitað gamlar brautir í heilanum þar, þannig að þú í raun og veru ferði í sama systemið og þú ferðu spíralar niður á við mm -hmm. nú hef ég séð nokkra svona sem eru í umræðinu þegar hafa tekið þá, þú veist, að mann getur un sína málum og <sík> svo byrja að nota aftur á einhvern tímabundi mm -hmm. til er þú þetta eiga við raukast því uh, þetta? Já, fyrir suma okay. því ég sé það okay. það sem skiptir rosalega miklu máli þarna enn og aftur, þetta er einstaklingsbundið mm -hmm. um, fyrir suma bara er ekki þess að virði að taka áttina mm -hmm. og ég held sko, eins og þú erst búin að tala um núna mm -hmm. að þá væri það ekki mjög skinnsanlegt að þér það er meina þú veist ég, fyrir, fyrir mér skilur. er bara ef ég myndi fara að reykja krakk núna Já. það væri bara mjög ólíklegt að hafa neinn góð áhrif á mitt líf Einmitt. og svona mín reynsla þegar að hérna, uh, fólk á kannski vanda þá er hann kannski annars eðlis kannski heldur en við erum að tala um að þunga vanda mm. eins og þú varst að díla við hlinur og fólk sem ég hef unni með sem er að, veist, að nota výmjöfni í æð og bara einhvern mm -hmm. veginn missir tök á öllu í lífinu mm -hmm. við erum kannski meira að tala um fólk sem kannski uh, þróað mest er kannski veist, erverk, hérna, tengslu kanabis eða áfengi ekkurum tíma eða jafnvel örvandefni mm -hmm. um, hættir fyrir prógram, vinnur í sér og kannski setna með í lífinu fyrir aftur að drekka bjórn öðru kvoru mm -hmm. og hefur fullkomnur stjórn á því, mm -hmm. skiljið mig Já no. Málið er bara sem skipt svo miklu málið. Þetta er ekki svarskvítt. Þetta er ekki þannig að þú ert í neysliðið eðru. Mm -hmm. Þú veist, Æra. fólk notar výmöfni bara af sko, margskonar ástæðum mm -hmm. og sömur þróa með sér výmöfni að vanda okkur tímabili mm -hmm. í sínum lífi mm -hmm. og það er bara okkur tímabili út, út, út af aðstæðum. Mm -hmm. Það er bara mistið tilgang, mistið eitthvað nákomin, Æ. bara eitthvað gerist mikið áfall og það mm. bara leitar í utan komandi þætti til þess að reyna mm. uh, dígla við sjálfan sig Þetta er svona frækt í bíómyndunum þegar einhver heartbreak skilur þegar einhver dömpar einhverjum í bíómyndunum frá bandaríkanum drekki sorgunum Það skilur búður það, ég myndist að <laughs> óþrólandu sjálfmyndu <laughs> endalust ja. í, í sjálfansefni <laughs> að ef þið líður tilfinningilega illa mm -hmm. þá, þá það... áttu bara að sækist í výmugja hvort sem það lö og bara komast í annað ástand ja. ekki díla við sássökar en, en ok, þú segir þú að ja, já, en ég er alveg sammálað <laughs> en, en, en það sem mér finnst svona, þú veist, þú veist það er mjög áhugaverð sín veist, að því að ég þarf ekki endilega að vera sammálað en, en aftur á móti veist, að fólk veist, fari aftur og, og nóti ég hef einhvern veginn lítið á þetta svo mikið þannig að veist, þetta er svona, þess aðlis að, hérna, að viðbræð mitt að Já. það sé ólíkt venjulegu fólki Vist, það er svona mín skinnjun Já. en ég meina það er bara fyrir mig skinnjun, hérna. en sko þín skinnjun mm. á þér, mm -hmm. það er það sem skiptir aðalmáli, það er þín sjálfþekking og einsæg á sjálfmáli það er það Algjöla. sem vinnur alltaf með þér Algjöla. ég sem svala mm -hmm. sem hefur hitt fullt af fólki sem hefur komið sem ég mefnum það vanda það er uh, þú veist, ég er ekki skilur Næ, meist, já. já, já, algjörlega, en ég er bara segja, veist, að segja það er svo, að því að mér finnst líka svo mikilvægt að því að svo eru fullt af fólki sem notar svona, svona samtöl, já. svo hlustar bara, já ég, kannski ekki ég, ég er bara að fara og fengja mig núna, en mér að það er bara, ég er ekki Ég er bara að fara í þrjáfjóra sálfræði til það og þá allt einu bara, já, ég get ég ræði alveg við einn, og þá mér er svolítið sv við erum jú, mjög jú. góð í að blekja okkur yfir mm -hmm. þetta er bara eins og í vikunni þá var ég að reyna að selja með það ég geti farið að stera, eða þú veist, ekki stera þú veist, öðruvísi stera, sko, þá það var ég alltaf komin í eitthvað svona, já, ja. það er ekki hugbreytandi já, ah, ok, og þá er ég farin að, en þá kemur allt á þess, þess talum tilfinningin undirlegjandi sem veldur því að mig langar til þess að nota eitthvað Amen. er það að mig líður ekki nó eins og ég er það er grundvallar og, og mér finnst þú eins og til dæmis fólk sem er bara, það, það getur ekki hist nema að það sé að drekka Já. mér finnst þetta, þú veist það ég, stundum, þá getur ég verið bara svona af því ef þú höfðu þundur áhrifum þá ertu ekki að þroska heilan þinn, þú ertu ekki að þroska hefninu og getuninu, að þú drekkur alltaf í hversketi sem fær Já. út að tjama eða þú heitir vinkununa, mm. viniðina, whatever þú veist, þá, þá kannt ekki lengur eftir, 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 eftir þrjú ár eða tíu ár, skilur, mm. þá kannt ekki lengur að heitir, heitir þetta fólk án þess að verum dráðrum, að því þú verður ekki gert það í tíu ja. ár Já. Ég er svo sammólaður og, og einmitt hvaða skilubóð er það mm. en, og, og einmitt og Veist, það er výmöfni, í fyrsta lagi er þetta mjög stert výmöfni mm -hmm. Það svona Æjá, fjögur, er svona fjögur Það eru svona fjögur výmöfni sem trón alltaf á tópnum Það er áfengi, mm, heroinn mm, Kókaðin þirru reykir það mm. og, og eina með þann fættar mín Já, hlýnir, hurra Þið náðu á tópinn Voxins Og áfengi er Manst með <hællt> Það er náðu <hællt> <hællt> En sko, þess að finnst mér svo mikilvægt að við hættum að segja Áfengi og výmöfni Já Já, ég reyndar allir saman á þessu. Þannig við við erum við að líka. aðskilja, áfengi er výmugjafi og það ja. er stærsti výmugjafni mm -hmm. sem hefur hugbreytandi áhrif alkjörlega. og slæfandi mm -hmm. áhrif uh, og eins sem er áfengi og önnu slæfandi efni, þá getur fólk ofskamta áfengi en við tölum Næ, að, ja. að drönda um það. Alkjörlega. Við tölum bara um, já hérna, já, hann fór bara í blakk átt eða ja. hann hérna. bara dó og svo allt íni fór hann æla ógstilega mikið bara. <laughs> það að æla áfengi er ofskamta unnur enkeni. Það er því fólk getur dáið þarna ég finnst sko eins, eins og ég sé þetta munur náðið til dæmis að þjósta að segja að þetta er náttúrulega einstaklingsbundið að því að þú tekur svona eins og orðar á svona tímabil Já. þú veist í til dæmis einhverjum efnum eða, að eins og ég horfa á þetta mm -hmm. að þá er það er það að þú tekur áttu ef við vímöfna vanda að stríða eitthvað, eitthvað, eitthvað tímabil Já. í lífinu Já. en kannski þróar ekki með þér síkdómin síkdómin Já, ég, já, það er einhvern veginn já, eins og ég hef skilgjöndið þetta í ja, mínum haus. Ja, é, ég mynd orðalagið fylgni sjúkdómur, hvarleikja mörgin við sjúkdóm og, og fylgni vanda já, og, og, og ég vil of meina það að einstaklingar eins og ég sem er um svona mjög all in, mm -hmm. það var alveg afgerandi frá því að ég prófaði að stera, já. að ég núndi að stera mjög ólíkt öllum öðrum. Þeir Þeim sem voru að nota stera á... Þú fannst vestu, það bara mjög flott ja, misti ja, stjórn og það ja, var ja, snýðst um okkur aftan heldur. Já, já, aftan, já, já heldur en, ég fór já. að setja í mig bara eins og ég væri einhver ja. veluna hross einhver staðar út í kapriðum, sko. En, en, en þannig að kemur einn, sko, vest, ég fekk strax þessa huglega þráið ekki fyrir meira. Emit. Alltaf Þeimitt. meira. Og þannig kannski, þú veist... Nú er ég bara að tala útráð kylur, þú veist hvernig ég hef unni með fólki. Mm -hmm. Mm -hmm. Ég hef náttúrulega Algelega. vinn fyrst og fremst útrú svona, þetta hérna, heitir önsku svona hérna, integrating harmindaskinn psychotherapy mm -hmm. og hefur verið að sérhafa með því og hérna og þar er maður að vinna með fólki sem notar vímöfni mm -hmm. og það hefur vilja til þess að hérna að skoða hvers vegna það notar þeim langa mm -hmm. til að betur um bæta lífsitt og mm -hmm. um, mögulega með því að hætta en ekkert endilega og fólk getur maður, maður reynar svona að vinna með þú veist, maður er að vinna með fíknina og maður er að vinna með orsakasamigið mm -hmm. þannig að þú fáir skilning af því hversum þú notar Já. að nummer 1, 2 og 3 Æt. og það verður þetta insæi okay. uh, þú þekkir bakslags átina þínar, mm -hmm. vinn rosa mikið með bakslags átur þá mm eru -hmm. við að skoða, þú veist, hvað gerist þér líkamlega andlega, hugsunalega mm -hmm. samskiptum þegar það fara að koma svona hættumverki og svo gerum við svona aðgerðalista hvernig, og það er oftað þættir eins og ég hætti að vera styrstu Æ, það verður svo mikið rastlið herbyggjum minu ég hætti að vera út um hundin já. þú veist, allt þetta er svona við viðköllum fallbröðin já, ummitt og bara fólk sem meðvitað ummitta að því að sko, það eru ekki allir og langstæðsti hópur fólk sem er með výmjöfndavanda, treystir sér ekk Nei. þannig að, að, að þessi svona meðferð var þrá til þess, hvað ætlum við að gera fyrir það fólk sem tristis ekki í výmefnum eða fyrir að vera ytrú ætlum við bara að loka á þau og segja bara, heyrðu nú þarfst þú bara nákvæmlega bort mm -hmm. svo ætlum við aðstofa þið mm -hmm. ja. ja. Já, og svo, svo þarf fólk að díla við allan þann skafa sem að verður sem að verður Já. svo fall fallvaldur, segna mér Já, mm -hmm. Já. og mm -hmm. í skafa mingandi meðferð, þessari Harmíndasins við ætlum að koma inn með meðferð fyrr mm. Mm. áður en að þú að vandi mm. þinn tróst, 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 tróst og verði í appil að sjúkdómi eða ja. bara uh -huh. stundum döiða uh -huh. uh -huh. Þannig að það er svona pælingi, þannig að sko, mín nálgun á þetta, ég er náttúrulega vinnanga sem er með breyðum hópa fólki, Algelega. þú stundum hitt ég bara fólk sem hérna, um, hefur þróa með sig sko, vanda við cannabis uh -huh. Um, tristir ekki til þess að hætta en langar að ná einhvers konar stjórn eða minga mm -hmm. eða jæfnvel skipt út í eitthvað annað eins og frekar að taka söfla og veistu, við bara alls konar pælingar en bara mm -hmm. þú sést meðvitaður um mm -hmm. skiluru af hverju, hvers vegna, hvernig getur við auk þína heils og lífsgæði í saminningu mm. Áhugavert Áhugavert, yeah. þannig að aftur að spurningunni þinni mm ég vil taka að það að skýrstframkæri hlustandi ég vil ekki að neyta ekki á því á því og maður þarf að treysta sínu eigin insæi e, ef þú veist að þú erst með heilasjókdóm eða fíknissjókdóm eða hvað sem þú vil kalla það það er það sem skiptir máli mm -hmm. þú hefur skilgringavald af þínum eigin veikindu ég legg alltaf ástu það okay. ef þú kemur til mín leinur og myndir tala um sjálf og aðeins sem alkoholista mm -hmm. eða jafnvel fíkitt eða værið með sjúkdóm mm -hmm. þá virði ég það að mæta þeirra þannig Aðeim. ég fær líka fólk til minni viðtal sem er mjög reytt úti í sjúkdómsnipilinn algeglega eða umræðin um fíkla það finnst það bara mjög niðrandi og segir bara ég upplifi að að, að, hérna, að það sé bara vera að gefa skýt í allt það ópöldum annarslega sem ég var fyrir þessu bad Aðeim. ég er ekkert með sjúkdóm é skiljið mér og það er svo mjög sérft og þess að vera bara að mæta fólk að einstaklingsmyndin haft mm. þá bara segi það að sjálfsög ég virði það, mm. þetta var þín leitilsa að lifa af nú mm -hmm. æstu komin hér, mm -hmm. hvað sérst þú fyrir þér? Hvað heitir hann að meistarinn sem að hann að lækt mér sem er svo, er ekki í Kanada Já, hann talaði já, mitt um þetta nákalla <laughs> þetta sko hann er, er mitt mætir fólki meira af þessari þessum bara já, frábært já, frábært já, frábært og skildið <laughs> að hafa fundið leðið til þess að lifa hann er <laughs> mjög flottur bókin hans mjög góð en er ekki fólk mjög svona óvandi í rauninni í þessari stöðu já. sem er að koma til því að því sem mætt svona eins og þú ert að mæta í um, Jú, ég er sko náttúrulega byrja gegnum tíðina ég er svo ótrúlega heppuna því ég er búin að vinna svo lengi mm -hmm. að hérna að ég þekki rosalega marga og heit mjög marga sem er, mm -hmm. þú veist, að noti æðið með ja. mikið mjög mefnum vanda og svona mm -hmm. þannig að fólk svona ég veist kannski heit að fólki fyrst skiptir bara eins og þegar ég var í, þú veist, hérna uh, þegar ég var starf í frúragniði mm -hmm þú veist, þá vissir fólk alveg hvað svalið fyrir ræknaði var já, já. Mm -hmm. en ég hef með svona ákveðin trámspilu hendinni mm -hmm. þú veist, þannig að hérna um, en jú eins og í dag að þá hérna og byrju gætum tíðina, hefur komið fólk í stundum ávart hvað maður er næs nice. mm -hmm. það er bara hótt svo næs ég finnst þetta að blá magna því fólk er ofn með hyssaði hvernig ég tala til um þessu fólk sem er með fílinsjökum það er svona að Já, Nei. einmitt. Og það er, það er rosalega sorglegt að, að við sko séum samfæðislega mm -hmm. og kervislega bara í úrraðunum í þeirri stöði. Mm -hmm. Og það er eitthvað svona sem skafmingur til dæmis, öll skafmingun og úrraðun, lækja mjög mikla áherslu á e, að fólk haldi mannlegri reist. Þú é. bara, þú þróð með því við mefnum það vanda, en það er, þú veist, það er enginn sem afsala sem mannlistendum eða virðingu, þóttu sést með vímöfnavanda mm -hmm. það skiptir ekki máli hvað þú hefur gert í lífinu eða á hvað staðu þú ert þegar þú lappar inn í þessum hvað við kallum Harm Induction Service þá mætu við þeirra virðingu mm -hmm. og við kallum að hlusta með um einlega um áhuga hvað þú hefur segja að því þú skiptir máli mm -hmm. og Ég... ætti náttúrulega að vera allstaðar það ætti að vera allstaðar og skaðmingun í grunninn er í rauninni bara svona líðhilsunálkun mm -hmm við erum að draga smitsidómum, mm -hmm. draga fólk fór síkingar, draga fólk fór ofskondinum mm. og vímöfnum og döðsföllum, mm -hmm. vi erum við erum aðstofa fólk fyrir að huga hreinlæti og auka helsu sína mm. og svo er þetta mannustindi. Ja. Mm. Nú, nú er ég með svona, að því að við erum alveg farin að slaga henni í fimm tímin. Þar... Það, og við erum búin að, eða, að tala um alls konar. Heru, ég ætla, ég ætla, Gaman, að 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 tala við ykkur. Ég ætla að negli eina Já. spurning. Ég er með tvær í raun. Okay. Önnur kemur út á það að um, hverjum munirinn, að sko, ég veit að margar mæður eru þarna úti mjög áhyggjufullar já. yfir börnum sínum sem eru kannski að nota við mefn í æð. Skiljanlega. Og, já, klálega, skiljanlega. Um, sem að kannski svona stundum fara í það að, að reyna að minka skadan Og, og líta kannski stundum svona miskilja kannski skadamingunna og fara kannski pínu út í það að vera bara pínu meðvirk, Já. getur því sagt okkur bara svona þú veist fyrir mm -hmm. þannig að ennjulega einstakling sem er kannski að geta eitthvað fræðingur að mm -hmm. hver er munurinn á meðvirkunni og, og, og skadamingunni? Þetta er mjög góð spurning um, og í svona gegnutíðina hefur þetta einmitt svona stundu komið upp sérstaklega hjá aðstandendum Uh, sko, í grunninn snýst náttúrulega bara skaminkunum og við erum að reyna að draga úr áhætti og skada sem nótkunar výmefnum hefur fyrir fyrir mjög sér. Mm -hmm. Það er bara númer 1, 2, 3. Sko, ef við tölum um aðstandendur og þú veist náttúrulega nefna sérstaklega mæður mm -hmm. uh, að hérna að uh, að þá kannski eins og, eins og þú veist til að ég hitti aðstændendur og mæður og svona, að þá er maður náttúrulega alltaf að skeima fyrir því hvernig samband vilt þú við badna þitt. Mm -hmm. Skilur hvernig þér að fara? Mm -hmm. Og maður er alltaf að einn aðstofa fólk við að ná að eiga sko kærlefsrikt samband, mm -hmm. samskipt og samvöru mm -hmm. út frá mörgum. Mm -hmm. Meðvirkjum náttúrulega í grunni snýst bara um það að maður er ekki að setja sig og sína tilfinningar í fyrstsæti. Mm -hmm yfir mig mm -hmm. uh, að þá myndur sumi kalla það meðvirkni mm -hmm. ég lít alltaf að meðvirkni fyrst og fremst sem þannig að hérna uh, að fólk þarf svolítið að upplefa það á eigin skinni eða til þess að vera meðvirk mm -hmm. ég er ekki þannig fagæðilega að ég myndur segja við þig hlinnur hlinnur þú erst bara drulli meðvirkur <laughs> skilur, ég myndur koma að því á annan hátt, mm -hmm. því ég held að þegar við erum að leifa kannski eða erum við þannig aðst bönnin okkar eða eitthvað nákomið sem stöðu út að ganga um hans eigin mörg uh -huh. þá myndi ég hugsa, þú veist hver eru svona þín mörglinur? Uh -huh. Getur þú sagt uh -huh. mér hvað gerist þegar hann fer þángað? Uh -huh. Skilur það því að ég held að sko saga og eins og áfalla saga og fjölskyldi myndir minnstur úr esku hefur miklu uh -huh. mér áhrif sko á það hvort að við virðum okkar eigin personuleg mörg eða ekki uh -huh. þannig að ég er alltaf svona svolítið Uh, ég er ekki til að rosa mikið slenga fram meðvirkningsfjóttakinu en ef þú kallar það þannig að þá Nei. bara Nei. Veist, Nei. þá getur við talað um það Nei. en meðvirkni fyrir mér er svona, kannski bara fyrst og fremst þannig að maður er ekki að virða sín eigin persónuleg mörg Nei. og maður er ekki að setja sjálf hans í fyrstsæti En er skadamikun meðvirkni? Nei, skadamikun er Það er kannski fólk sem ja. myndi halda því fram sko. Ég skilð Nei, skafmingun er alls ekki meður því að þegar að þú lappar inn í til dæmis skafmingur í þjónustu þá er bara ákveðið bóði. Mm -hmm. Við erum bara fullt af þjónustu yngrypum mm -hmm. og, og markmiðið eins og til dæmis við tökum bara frú ragnæðastarfið mm -hmm. eða við tökum bara konukott ja. að því að hérna, hef unni þar. Mm -hmm. Þú lappar inn, mín ábyrg sem starfsmaður mm -hmm. er að hérna, taka ábyrg á þeim samskiptin sem ég á við þeim núna mm -hmm. og ég ætla að leggja mig fram ég að hlusta mm -hmm. og speikla á val til þína tilfinningar ég er að skema fyrir til þeim þá skema fyrir hvað efn, við mögum nérst að nota áttu sögum að hafa ofskamtað e, fólk fær þann búna sem það þarf og við erum að hjálpa fólki við að lifa af og hugsa um sína helsu mm -hmm. svo fyrir fólk bara út og þá eru 150 aðri þetta sem hafa áhrif á þeirra ákvöndartöku ja. ég byr ekki ábyrð skilur mig, mm -hmm. þannig að sko ég... þeir eru raun og vera ekki að taka neina ábyrð á neina öðru en því sem er uppsett þjónusta sem fyrir Já. fram meira ákveðin. Já og samskiptunum Já. og ef þú myndir lappin til dæmis mm -hmm. og vera í ákveðinu uppgjöf ja. og eins og maður lendi bara oft í korungóti til dæmis mm -hmm. þú veist það bara leitar eitthvað stúlka inn og sér bara ég er alveg búin að því svala þú veist eitthvað ræðlbúk gerst og svona mm -hmm. því bara segja bara bara takk fyrir að kom takk fyrir að treyst okkur að leita til okkar mér er ekki rosalega leiðilt að við varst fyrir þessu hvað myndi þú vilja gera núna? Mm -hmm. skilur að því að þú veist manna best hvað þú treyst þér í ekkert núna yeah. og sérstaklega er það að fólk er búið að vera fyrir mjög alveglega áfældið eða áfældum þá mm -hmm. er skilinlegt að fólk vilja breyg og bara komast inn í eitthvað annað ástand mm -hmm. en við erum alltaf að vinna með þetta motivisjón mm -hmm. og ef það þannig bara é Veist, og þá fyrir við að vinna í því, skilir þú mm -hmm. en ég ber ekki ábyrð skilir henn að lífu hvað hún ákveður að gera með sitt líf mm -hmm. þú veist, þú erst bara á gólfinu að vinna með fólki af þar upplýsingar sem hún fær með mm -hmm. þannig að þess vegna er heimun að hafa millir meðvirkna skadaminkunar mm -hmm. og til þess að vera góður skadaminkunar sinni, eins og við tölum um mm -hmm. þá þarf mann að vera svo góð andlið í hefðvægi, ja. að því að, að þetta skiptir svo miklu og það að geta bara mætt fólki einmitt í þessari massatvipenni mm -hmm. var ofta að hitta fólki í sko miklu krísu ástandi mm -hmm. og, og stundum skilur við hittir við fólk sem segir bara ég hef engan áhæðið að hætta okay. mm -hmm. og bara, ok þú hefur þína ástæði og bara takk fyrir að koma að hinga og leta til okkar hvernig getum við í saminningu aðstofðu við að huga þinn helsu Nú mm er -hmm. <hæm> Næsta spurning Svara ég þessu nável Já, Já, þetta var bara, <laughs> bara flott Og mér langast að segja í tengslem það mm. er að því að hérna að því ég fjölskyldi með fyrir fræðingur og ástæðan fyrir ég fór í það ná er að ég fann að ég var bara ekki með ná að mikið tækum tólenglis að vinna með aðstændinu og það gerist svo oft í minn starfi, bæði konkoti og frurakni að aðstændinu voru að ringja og leita og hafa ágjöru svona og stund kannski fulláru badn, mm, skiljur þau? Vi, mm, í viðtöl. Mm, og ég lendi svo oft í því að fóruldrar voru að segja við mig, það eru allir að segja mér ég ekkir samskiptum, það eru allir að segja mér ég er loka á og lalla. Mm, og ég sá hvað fylgdi ég miklu sarsöki fyrir fóruldrarna. Þannig ég nálgast þetta alltaf þannig. Bara, Hvernig myndur þú vilja hafa mm, samskiptin eitthvað? Mm, mér langar að hitta hana. Mm, mm, það er engi sem getur sagt þérs hvernig þú átt að hafa sambandið. Uh -huh. Ég get týnst verið að leiðbina ykkur í sammingu uh -huh. hvernig þið getu átt heilbúrið að sambandið. Uh -huh. Þannig að það er alltaf útgangspunkturinn uh -huh. og þess vegna fór ég hýtt nám að náma því að ég bara var oft í aðstæmsin ég var bara eitthvað hérna, veist, er ég nú að góði þessu skilur uh -huh. og að því inn í end þá er það fjölskyldan mm -hmm. sem er aðal stuðnísnendi fólks. Mm -hmm. Það er algjörlega. Ekki gehilbrískerfið, <gri> ekki S.O.A., <gri> ekki fjölasrækningum <strafnir> fjónustuminstuðni. Neini. <gri> Skilur, <gri> það er fjölskyldan. Suðum regnast svona aðra fjölskyldi gegn tólsbúra samtök. Það er stundum, það er ekki alltaf en gerist þó í Já. alveg fyrir marga. En fyrir mjög marga er uppröfna fjölskyldan, svona helsta stöðnings og auðvitað er náttúrulega sömur sem bara hafa ekki þann möguleika mm -hmm. út af hérna, alls bara allskonar mm -hmm. ábeldi eða andlandi mm -hmm. og svona mm -hmm. um, þannig að ég hérna, ég hef mjög, mjög gaman að anstaða fólk mm -hmm. í að ná að eiga það samband sem það vil því að ég sé bara hvaða er dýrmat fyrir fjölskyldur mm -hmm. að ná að eiga eitthvað skona samband sem er kærleisrikt mm -hmm með mörgum og, og það sé verið að verða mörg allra af því að ég lendu oft í því já. að sko umrættir einstaklingur sem er kannski með virkan í mefnavanda mm -hmm. hann er með fullt af mörgum hann segir bara ég vill ekki fara til mefn og pappa Æ, ég, ég, ég finnst það svo óþægilegt mm. þú veist og svo kannski heyri maður í mefn og pappa ég þú er ekki að segja hann um að maður ekki koma já, já. Og, bara, ég, svo <laughs> og svo kannski ég mann man eftir einu dag með að það var ótrúlega fallett að það var syns, sem sagt maðgur sem komu og hérna og nýðustafan var svo að þær hittist alltaf að sunnudöðum uh. á ákunnum staði með bænum og fengið sér hambúrgur og franskar uh. það var það þeirra fallet, ótrúlega fallett mm. Næsta spurning já, <laughs> <laughs> Mér langar svolítið alveg að segja eitt af undan þú áður við það síðust spurning <laughs> Langar þið ekki stundum já. bara að bjarga öllum og bara að þú maður, hvernig bara búðu þau maður Ég skal bara bjarga þér Lángaði það ekki, ég veit að um þú gerði það ekki Lángaði það ekki Nei, við nefnilega hefur aldrei sko Langaði bjóð okkur um heimtími Það er að maður er búin að vinna Svona lengi með heimlislusi fólki Há verður heimilitt heilagt Og tala mjög margir um mynda Sem vinna í neðarakurum Með að vinna á vettfangi með heimlislusi fólki Ég upplifi heimilmynda Vestugötu Bara algjörlega heilagt og, og hérna, legg mikið upp úr því mm. þú veist að hérna, hafa það fallegt og kósi og, og hérna, á indislega mannum við erum búin að búið saman í 12 ár það er svona senn sem hefur bara endalust þórf fyrir búlsýttinu mér <laughs> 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 og hérna aðsvaltið þannig þetta er svona minn gríðast aður mm -hmm. uh, að því að þú þeir eru ert í kræmendi starfi og þeir eru út að vinna með fólki með svona rosalega mikið vanda mm -hmm. um, og fólki sem eru mitt bara oft sko forðan í samfélaginu verður fyrir alls konar út af sko undirheimunum mm -hmm. uh, verður, þú veist öru kóru fyrir löglofbildi og Æ. bara, þú veist, alls konar hlutum og þá mm -hmm. er maður oft bara, þú veist búin að tæma batterin sín í lokvinnudags ja. mm -hmm. og kemur heim og þá vil maður bara þetta er mitt pleys ja. ja. hérna þarf ég bara að hlaða batterin ja. fyrir næsta dag Algjörlega. og þetta er bara svolítið heilagt síðasta spurningi <laughs> takk fyrir þetta, <reyða>, Tina bara <laughs> ekki vandamáli Uh, ok, þú hefur verið ég náttúrulega er svo happy að vera með því sem við erum á Facebook og hérna, Já. ég fylgist oft með því hvað þú ert að segja, þú átt að til að heita naglan okay. á höfuð <laughs> og hérna uh, þú ert svolítið svona uh, það er skemmtilegt að þú bendir oft svolítið á orðræðu og, og hérna mm -hmm. hvernig fólk orðar hlutina og uh, sko við gætum líklega að tala í tvo tíma sko, uh, en Er, uh, það eru tvö mál sem að mér datt svona í hug uh, Housing First projectið Já. sem að fekk svo bara eiginlega ekki droslega goða móttökur, það, það var frábært verkefni, frábært höfst, frábært framfarraskref mm. neysluríminn líka Já. það er annað framfarraskref það eru gríðalega mikið hlutum að gerast í þessum málaflokki Já. og er að líklegast komið til vegna þess að það eru þið eru þarna nokkur sem að eru í þessari stefnu sem að eru mjög dugleg og mjög aktíf í þessum mm. svona, svona aktivistmi í þessu Já. og hérna uh, ég tók, tók eftir ég þú veist með hérna, sjálfsala Já. sem hún postaði hérna uh, mér fannst þetta mjög áhugavert og, og svona og ég fóð svolítið svona að spá ég út fráð frá öllu þessu, þú veist, hvað er veist, hvað er þetta stór hópur maður fær stundum, að því sko maður skilur þetta kannski í íbú í... Sko, íbúða kjörnum það sem að búa miljónir, skilur, þú veist, maður skilur það, það sem að maður, bara í Manhattan skilur, þú veist, það sem að bara, það er bara heil og hálfu svæðin, skilur, sem eru bara að lokuð almenning, skilur Er þetta þá að tala um, sem þú segir, hópert þá tala um fólk sem er með výmjöfna varta Já, sem er í þessum, þú veist, í, í þessum jæðarsæta hóp, þú veist, í heimilisleysinu, já. í, þú veist, sem að housing first á við, gisti skilið er fullt konungkotið er fullt, er fullt og ég meina stelpunna fengur þarna um dægin upp já. á brím vegna þess að það var að vera að reyna að koma fullt af konungkotið og fólk var sko bara út já. í skilið hvað er þetta stór hópur? ymmit, sko Einmitt. Það verður eftir sko, stórti spurt Þá það... lengst að spurning sé hægt <laughs> hérna, Þetta var svona aftur að, að vera einn spurning en voru tíu já. <laughs> já, Ég er bara bæta ennagra, eða, að bæta auðvitað Það er aftur en það hérna, græðast okay. Þegar við hugsaðum um sko, fólk sem er heimislöst þá er svona áall að út frá sko, síðasti kortladningu hér á Reykjavík er við um svona 350 manns Skilginning 35. okay. og heimislösi mm. er margskonar mm. eitt af því er til dæmis að þú bara þú átt ekki heimili, þú ferða á milli staða hvort sem það er á milli félaga ja. og Svo vinna, eitthva, stundum ja. úti, stundum hjá mögum mm -hmm. og stundum, þú veist mm -hmm. og fólk með výmjöfnavanda þekkir þetta mjög vel, mm -hmm. þú veist Algjörlega. þegar þú hefur þráa með þér alvanlega výmjöfnavanda þá er bara mjög líkild á sér heimislust mm -hmm. þú veist, það er mjög ótryggum aðstæðum mm -hmm. það farur mjög lítið til mm -hmm. að þú þurfir mm -hmm. uh, að vera fullan að rætta þér ykkur mm -hmm. eða bara að teka við okkur og þú þekkir þér okkur hinn Ég hef skrifið á um þetta ég hef verið með pistlaðan þar sem ég er að Já. lýsa ángistinni þegar, þegar klukkan er að vera tíu ég hef ekki enda búin að rætta þér stafnum það er orði kallt, það er komið frost skilur þú þú veist með russlapoka fulla drastli og þú veist ekki hvert þú ert að fara sko. þetta er lífsverðinsla þetta, ja, þetta er eitthvað sem að mað og mín reynslaði að vinna einmitt með fólki sem er heimislöst mm. og með výmjöfnavanda og allar þessi áfallessu mm. ég er þeirra skoðan að það versta sem við gerum fólki er að gera heimislöst mm. ja, það, það er það sem sko, það ja. í heimilsleysinu eikst allir vandi mm. Já, ja, þú hittu allar ekki að fara að vera eitthverjum Nei, þú, <laughs> þú veist það, þú hefur engan örukan stað til þess að vera og þú veist, Allt. háður öðrum mm. til þess að fá örukan stað Alkjölega. og það býður hættunum heim mm bara mjög miklu hætti. En fordómanir þú veist, nú en. að því að þú hefur talað þú, þú hefur vakið mann oft til umhugsanum varðandi þetta, fjölmiðlar eru Það er einhver gaman að heyra Já, já því að sko, veist, ég held að til dæmis í jafningasamfélagið, við, við köllum okkur jafnvel fíkla svo, en svo þegar einhver annar segir það, þá er það öðruvísi sko. Þetta já. er bara svolítið eins og þegar svertingar nota enn orðið, skilur, en einhver annar nota það verður að, að brjála yfir því að því þá er það nýðrandi Emið, því að þú veist, við erum bara mismannistöðu og ég til dæmis eins og, ég var bara að tala um að hérna, djóki mér, hún er sem sagt hip-hop dansari og hún er alltaf að reyna, reyna að kenna mér eitthvað og ég bara kanni þetta samt ekki ég er alltaf að reyna, nennur að kenna mér mm -hmm. og hún bara eitthvað, eitthvað svona you go bitch, þú veist og hún kalla mér bitch þá, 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 þá fannst þá er ég bara eitthvað high five skilur þú, ja, þú ert sýrst í mín og þú mátt það, mm -hmm. ja. en ef um hlýnur myndi að kalla mér bitch mm -hmm. þá, er eitthvað, þá er það fram á djefaf en ekki mjög smart hlýnur það skiptir mál hver segir Skilur, og þú talar um jafninga hérna, sam, samfélagi þið getur kalla skilur, Ae. Alfra, Ae. þið eigi sumir einslaur í sumstöði og þú veist ég sem hérna, al, algjör svona forrættinda pýja skilur við ég er ekki með výmjöfnavanda, ég hef aldrei þróið með výmjöfnavanda ég hef aldrei upplæðið heimilsleysi ég áminu íbúi í vesturbærum ég þarf að vanda mig þegar ég tala við fólk og nálgast fólk ef ég ætla að vera ykkur málsvar að starfi fyrir ykkur hóp sem é Af, uh, þá þarf ég bara að vera mjög meðvitið um mínastöðu uh -huh. og, og í dag er mjög mikið tala um að veist, við þurfum að tala um veikindu og vanda fólks meira hlutlaust uh -huh. og við séum ekki af mennska fólk uh -huh. þegar við segjum að veist, tölum um fíkla tölum uh -huh. um spröytu fíkla uh -huh. uh -huh. þá erum við svolítið að taka allt þetta mennska í burtu frá fólk er við erum bara að stimmla fólk mm. niður í, í, í þann vanda sem það er að glýma við núna mm. þannig að við hættum að hugsa um hana sigga, því að sigja er bara yeah. spröytu yeah. fyrir mm -hmm. þá hættum við að hugsa um hana sem tekja bara móðir mm -hmm. sjúkraliða mm -hmm sigga elskar einnigstónlist hérna, og hún er bara gætt skemmtilega að fyndi þetta er að fyndi sko líka, þú veist svo eru alltaf þessa dramatíska bíómyndu dramatíska efni, sko þú veist, um leið og segir eitthvað eitt og eitthvað annað að þá færi þau svona upp úr einhverju bíómyndu Og, og þú veist, þú færður inn eins og spröytufíklar, þegar þú segir já. það þá sé ég bara fyrir mér einhver mindefni sem ég hef séð einhver starf sem er mjög dramatíst neikvægt Eimmit. og ég haf vel gerða ég haf vel verra til þess að selja meira drama veistu, og, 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 svona, og þannig að, að orðisko spröytufíkil mm -hmm. Jú, það er mjög erft að segja nú en ég er bara já. býst afsökunar kæra hlustundur <laughs> en sko þá, það er mjög svona neikvæmt gildislæðið, að því að það, það. það er eitthvað svona stereotípa sem samfélag er bara að búa til, sem ligger á baki mm -hmm. það er eitthvað svona hættulegur, mm -hmm. smitandi ódreiknulegur mm -hmm. uh, og það er ekkit svona menst við hann lengur að þá tilfinningar en þegar ég tala um sko einstakling sem nota výmöfni að mm -hmm. eða einstaklingur sem glý nálgast ég veikindin eða vandan að miklu meira hlutleysli og, og að virðingu líka, líka einstakjúr um sko. já, já, það er svolítið já. það við þurfum að haldi í þetta mennska mm -hmm. að því það er að dýrmætasta fyrir fórtámafræslinna mm -hmm. fólk er mennst mm -hmm. það er eins og ég og þú mm -hmm. og það þrá allir mannlega reysn og við höfum að gera allt í okkar valdi til þess að leifa fólki að halda í mannlega reysnina mm -hmm. búm erum við ekki bara að gegja það? Jú, ég held að það veri gegjur logo ég vona það ég vona að ég hef svar að þessu nofél ég veit að þú varst svona svolítið að pæli sko, ég langa svo mikið að hlustendur skilji mikilvæg skamingunar og kannski bara eitt af lokun er að það sem skiptir málu, við viljum bú í samfélag það sem eru góðar forverðnir mm -hmm. það sem við erum reynda að koma í vefra og fólk þróum þessu vímjöfna vanda fyrir þann hóp, sem feranóta við í möfni og þrófum þessi mm -hmm. í möndu vanda, þá viljum við að hafa stuðningsúraði mm -hmm. eins og skaða minkandi þjónstur mm -hmm. sem grýpur þann hóp og er að reyna að lámarka döðsföllin mm -hmm. og síkingannar og mm -hmm. allt að hættulega sem gerist og að byrja að vinna á því að mynda tengingar mm -hmm. og reyna að virka áhuga hvortin á vonina um að það geti tekið hænusgraf í næstu átt mm -hmm. Svo viljum við vera með frábær meðfyrir úr það fjölbreið <laughs> mm -hmm. sem taka á um móti fólki sem vil hætta nótgun og svo þessi indislega endurhæfing sem það nú ansið mikið er byggjað á Íslandi <laughs> Já, við, erum, við, erum, við erum með við? hugmyndir þar mm -hmm. erum... þannig að þetta, þetta verður að vera, vera samfell að skilja við möfna nokkun er, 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 er ekki bara veist, að vera í nýstlegaði við viljum bara hvað sem þú erst á þessari línu að þá sé stuðningur sem grýpur þig og getur þjónustið út frá þínu fórsöndum mm -hmm. og skadamingu segir bara við virðum það sér, þessum stað við vitum og þú átt sögur við byrjum skilning mm -hmm. uh, við erum hér til staðars við erum með því ah. ef þú vil taka næstu skref yeah. það er von það er von, það er von. <laughs> þetta er nefnilega, þetta er geggjanna það <laughs> <Já. laughs> er því, geðugt takk fyrir að koma, að koma. Þú sem þakki fyrir að bjóða mér og bara ennu aftur, takk fyrir allt eitthvað magnaða starf, því líka kraftur í ykkur fólk. Yeah. Takk sem leiðis. Ja. Takk. takk, bye. <laughs> <laughs> takk, bye.